Oke guys, selamat pagi. Jadi ini kita ada bangun tadi jam 7. Karena tadi malam kita ada ba drakor sampe jam 3. Jadi, semangat nih guys. Jadi, ta pe kegiatan hari ini, panas oto guys, tadi oto ini. Mau setengah gas-gas. Oke, tambah masak dulu. Abis bamasak, kemungkinan ta mo pi kobong. Ini so bersih guys, tadi masih kusam toh. Jadi hari ini kita mo beking ikang. Ikang kemarin yang kita da se bersih dang guys. Kita mo beking garo rica. Baru deng mo beking sayor kangkong. Ca. Ini guys, tu ikang. Wow. Dingin, cok. Banyak yang kecil-kecil ini, Ki. Ini guys, tu ikang tadi. Ini kita so kase lemong deng kase garam. Tu sayor. Jadi torang mo sedia dulu depe rampa-rampa, ya. For mo garo. Ini guys, rica, bawang merah. Ya, bawang putih ini siksa mo apa kang? Bawang putih guys. Mar tunggu, tunggu, tunggu. Karena ta pe opa nya terlalu suka bawang putih, jadi kecil begini no guys. Bawang putih, tomat. Dia. Oke guys, kita so abis se bersih tu rampa-rampa deng so dari se bersih tu kangkong lagi. Jangan lia. Aduh, aduh, aduh. Wait, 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 wait. Ini guys, tu kangkong, baru ini tu rampa-rampa. Oke guys, kemungkinan depe proses bamasa ta so nya mo se lia dari kita bacapat tampi kobong abis ini. Oke? Nanti torang baku dapa ulang di kobong, kita mo video kalu tampi kobong. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribers. Oke guys, babersih kita guys, bentar dulu. Baru abis bamasa. Jadi kita mo spill yang ta da beking tadi. Ini guys, tu ikan ta da beking. Ini sayor. Karena kita nda suka makang ikan manta, jadi kita goreng ikan. Oke, sekian dari ta pe video. Ta mo makan dulu, abis makan baru tampi kobong ulang ta mo lanjut pe konten. Oke guys.